2023 mi ta kere ta un aña decisivo pa mi como politico. Paso na fin di ja, 2021 eigenlijk, november 2021, mi a entrega un mocion pa inclui logopedie den e pakete basico di AZV. Anto esaki a conoce su lucha durante 2022 te hasta cuminsamento di 2023 pa e proceso por encamina, ja, mas rapidamente. Mi ta comprende trayectonan di ley por tarda, mi ta comprende e procesonan tin cu cana nan proceso, mi ta comprende tur esey. Pero mi kier ilustra tambe cu ora ta trata na haci cuido pa mucha inclusivo, e tin un sensacion, ja, no, it has a sense of urgency, tin un urgencia su tras. Muchanan ta, ora nan ta den nan desaroyo, nan tin periodonan critico cu nan por desaroya cierto habilidadnan. Y mi ta haya nos no por keda trata derechonan di mucha of e cuido di nos muchanan como si fuera ta algo nos por warda hopi largo cune. Nos tin añanan caba cu e pakete di AZV nunca a wordo cambia. E prome bia cu el a wordo cambia ta pa inclui logopedie den e pakete basico di AZV. Dus pa mi, ora e ley a pasa 1 di september, anto cu desde 2 di september, ja, wettelijk gezien, dus den cuadro di ley, tur hende tin derecho di logopedie den AZV, pakete basico, cu un cobertura di 90% si. Mi ta kere esey pa mi ta un momento cu mi ta bisa bo sa, esaki ta pakico mi ta trahando asina duro, of esaki ta pakico mi ta luchando pe tambe den parlamento. Mi a trece atencion pa diferente otro cosnan, no solamente logopedie, pero tambe un suicide preventieplan, dus pa gobierno bin cu un plan, unda cu ora un persona ta den, bo por bisa, laatste fase, ultimo fase di suicidaliteit, cu nan tin toch un number nan por yama, un camino cu nan por yega, pa si acaso por salba e bida ey na e momento ey, cu nan tin un camino cu nan por haci esey. Mi ta kere, pa mi persona, mi ta esey importante, no solamente pa nos hendenan, pero mi ta kere pa e desaroyo di Aruba completo. Mi ta kere nos tin un blinde vlek, nos tin no, no, nos no ta wak e gravedad di e situacion. Mi ta kere si nos tuma e aña 2023 y nos wak back cuanto suicidio tuma lugar cu nos sa, paso tin hopi nos no sa. Esunnan cu a make it den media, esunnan cu nos por wak, ta suicidio di hendenan young, hende homber, hende muhe, suicidio no ta discrimina. Mi ta haña esey algo alarmante. Aunke cu gobierno bisa pa cuminsamento di 2024 esaki lo ta den su effect, nan ta trahando hunto cu Hulanda. Mi ke atrobe retira e urgencia cu mester bin cune. Mi a enfoca tambe hopi di mi mocionnan riba trahadornan social, vooral trahadornan social na scolnan, pasobra esey ta unda muchanan ta hiba hopi di, nan ta pasa hopi tempo tambe na scol, unda pa amplia e capacidad di sociale werkers of di trahadornan social na scolnan. Mi ta haña nos mester tin mas atencion pa ja, con sensitivo nos hendenan por ta pa stress, por ta pa cosnan cu ta pasando, y con esaki ta afecta nan mental health.